Okay. Di bola binaka. Isa, di bola binaka na siya matikumay. Naka ser tinandra bola binaka. Naging go buto kay langi buto bola may Los Angeles, Amerika, bola Luciana Wanga. Naka bola sebe tinasalia Rosi Sirilau mate bola binaka. Bola Helen, bola Benandi, bola Mary, Sorobi, bola Ravai. Isa. Vinaka bakale besar bikim ni na saya mati kumai na ka vinaka ni kuah aloha mai Hawaii na ndombula mini Silandi ndombula vinaka mai Amerika wakatal ngakini bikim do mai Australia ndombula vinaka bikim ni na saya mati kumai na delana nuku mai na tokolai loma mai Dubai wakatal ngakini bikim do mai Lebanoni Afghanistan nimbula binaka Helen Verma Chandra binaka bakalev na siya matikumay dombula binaka talanga may Europe chamani kay Ngilandi binaka bakalev na nomin do siya matikumay and non tayo bata-batang go li talanoa ni Dr. T ni tosyo nga na non tayo talanoa na maro tekitiko ni non resaw na marama gonna International Women's Day ken Women's History Month Dona kana kena maro tekitiko na isau ersa edobo ira na vei marama en vendel nia utambu mai viti and maro takatiko na nonda sematiko en mona liba and biba ko ngeti gona vital no sarangani velo man and the wasaranga na nonda wasaranga bakitoke umaro taka ni bunga na turanga marama erdo sematiko mai non rabaka binaka ni ngoi dona bata-bata and the wasaranga kina and nonda wasaranga ni sudo and maro taka ni tiko dona bata-bata bango rasematiko mai na wekanda merotuma mbule binaka mareta ringa moto sematalanga mai Elizabeth Resito sematalanga mo irna wekanda na India do vida na marama erdo bambule chiko mai ni Silandi bakatal ngakino Nirmala Balram na marama ni India marama ni Sudu Maimba ya sarwili kitu ni marama ni vite da marota ni kondo na bata-bata koti kenda bata mai iya ni koa da marau sarba kalewu ni mai tiko na kenda maliwa ndona marama wong sarbi kenda enda sakila enda sarete talangana mawe ni lingana ena buku ni buturara ni bisinisi na enda maro taka ni sule moko na nona ngauna ena kabinanga ni kotolu chika nakaloko mai viti na singa bakarawai ia 5 tiko nakaloko kena singa bakarombuka viketo e Hawaii ya ukla me Amerika ngosa na bibea o chika baka na walu ena mbongi lewu bule binaka Sera Tambakau bule binaka Tineti J
mai California iyo ngosa ngona mendesando bakambula sar wana nonda marama bulangi bulangi tokai tiko o api kursinga bulu binaka api isa bula binaka Dr. T totoka o marau taka no guchigo ikendai aungai rongoda no muniti kuno na Women's History Month sandona kambimbi mentando também zake okenda na marama pa binaka wiki mrau ni rom marro na bulongo mera bagarita kino irna marama se lava era da kavati mutta kenda sa tosa sarmai na dona ngau ne liu me do na ngau ngo binaka bagalebu isa binaka vale sarat iyo donu binaka dona itabi bimbi na nonda maro tekina chiko na nonda buno na nonda sasanga kenda na marama chinanda na bunda na nonda nei kenda na tua kanda na tarinda and maro tekina ni solindo ne patabate ndona bulo todo buli kelkeli na bulo machi iya mena marama na vi bono todo ko nga nataka kaya benda chile chiko menda ngole batamai menda me uli patan da bi maro teki chiko naka iya mete ko nga na nandoru vital no na sinani kuwa na bukunda nga na barong chiko na kabina ni koronyo ni va madal tiki muninga na bono ni da butumikina na no muni bubale na no muni susu take mai na no musia ngone leole lai medho mai na ngonongo kera pinaka ni baranganyo baka matala teki au be baka pinaka teki mro na turanga biotini ena buku ni patabat kana kongo ena kena laveti da kena nonton bula na ituke ena bula ni be baka bulivi ena bula sa be baka kurumbu itaki ena libu ni kanro samai rokota mai me keme me bulikina kende anta na bulichinga me do basarngani tamati na baka binaka via kia be ke muruko na biotini binaka baka lebu oni tukunangori na bula keli yongo endo na bula ira keda na marama korambulu chiko mersa keli merangai zake mai na bono rangalu toka kina bana non rakone ni vale mersa tege bu meraudu mai tu bana ngonongo meraraiza na zaba na bula ni tanganga na marama erna lem ganga tal ngawir na non turanga iyo au tukuni au mandai Baya una edango api kursinga au dabutu mai nebu so vale rau ena korotadi mai na tikino nodo ena sana baka turango reo na marama tinagu dabutu mai nebu so nandumuda ena matanggalio na baingili ena koro baka turango bunisino ena tikino ndreketi ena baka turango telenga reo so wea au kai reo ambotomboto au bakawati kandabu au bakawati ena ebuso welebu ena koro welebu ena toko na sabalebu vana lubeke rau karsale lebu ersa dui lako erandui ngarana non rambula ersa totoka tu ena ngonongo auroni tuku na ni retotoka tu o ya au susu tu ngamena koro rono nunggu tumbe ro kerto na tavingo orto na tua kangu rono tu nunggu tumbe rondo rongoda ka rondo valata na kavi ni asano rewa rondo tu merau tambea na benua na bukni kavi mai wana bun sana turang na ratulia buna tinodo bakaki na kavi ni nunggu ebu so vale rau na kavi telenga ni nunggu toko na buni kina nunggu matabu vale ona baka rutama au kau ni sauturanga kaketu ndau tu me ketu também zake tiko na ituku na itiku baka turanga ni buni sale buna ratu na tinodo orto na luvengu mai na sabalevu orto rutu kau ni beti via o totoka na bula mai na koro dona kana nunggu bula mai na koro we ungai tau mai bura sa kan bisnis itu tamang ungai tau mai bura sa kan bisnis itu tamang sa voli niun roka veira kede na ve korkor mai nodo na tin kabana koro e voli te kira ika veira bakasto ne que tu baka vulidi me que tu yan rena matagalila to mia loka que tu sama kana stoa que tu lomba sudu nisi que tu lai so na bisnis e sini bo veau eu sini kila se da kabagada botamango atervuli
Buli tu lá mai novo, sa kwa salaya. So veia na totoka ni bula mai na koro, buli daqui na meu tamatanganga. Meu tamatalinganganga. O buli daqui na senazava na veio kani. O buli da talangaki na veio roko veio kani. O buli da na zaka bata veio kani ko sanda mai tukuni chingo ni na sole baki. O buli da talangaki na senazava na tu baga banua. Na rongo kavi. Senga ni dona banua sanda mai chiku isu sanda roni tuku na manda. Warai au sapo mandini gai keri. Mai na kore senga ni rawa endanangai. Au borai da tubu malu anu gumbula mai na koro nunggu tubu mai. Au sama ni nanuma. Oye warai susini tamatang bulan meu weri tetei se mulai ngoli. Oye mo sa senga da tumatanga meu buli. Dena buli sana gai kau cewi na dona banua ero ni virau tiba teki anu gumbula. So buli tu ngamen na koro, buli tu mena Ratso Woli Memorial School, ay na nangaunay na Nova District School. Kalasin 2 kina kalasyon. Au toki saray na Central Fijian Intermediate School may no suri. Pas ay na chingor na Sila Secondary. Ni may korni buli na ngone niya sa no reo kay lebu kini tasiri. Nene kwa naturangan ni nangkaboka, may tonga, misianda sila. Oti may kiao, toki saray indalena vesi, nandala rokon may indalena vesi. May ulay year 9 to year 12. Pati nga angkor yung sanggay saro ulay buli sigoy Direct Technical Institute. Ulay buli daki na diploma in business studies. Nabuni nunggu binakata mo buli na kango, balatin yung ready tamango. Isa nga pakan doon na nga, nanino ng karayang business, bilang kata na ilabo. The money is always there. Nailabo talaga uray na nito ang bulay bali. E na nito kana, e na nito vengarabi, e na bekay kito vengarabi kina, kito sulia kina, e na lotu, e na sana, e na buli, e na mata nito, pati kina banua. Ang sama nino no mayo mo sangga ito mga muli mo rin kilas, e raba na business. Pati ni uray tamango. Ento na kano nang gangga, nang karabat tuno nang business. Usin kila e raba. So, ang daw binakata mo kapan ng business makaurere hindi o fail aurere ba ka na fail aulay buli nga yaw sa buli nga may direct na singa ba buka au tigo buda ka may university ni Davao Pacific na kena moniti santina au sabi na katsartu nga muli ka baleta meu Italia nga na vetala ko may au sala ko tumulay buli tay pa. Au tu na dona pool na School of Social and Economic Development na SSCD. Au salay to kakina. Au daga chicken au sangay rongo veti kunyo ira ke daga kay ke rabina kata merabuli na free week mini. Sana no ayo mo sa to komanda pambala wike berani rawe ya wen dona kay ke. Kaya nga kito na kay ni kito sa red dona buno sa chicken nambula kito sa nantambe. Don. Totoka. Yo, ora ni so meu sama ni nanu mo sa tiku mo sa bulyo. Buli chiko. Nanonggo liulyo ni kan dona Professor David Jones, dona turangan ni bulatangan. O kaya may head tak na geography department ni SSCD. Dona ting sa review sa roko tuno ko view. Resi ko marombo ke do review ko no lakson chiko ra mo lay biso mi tuko naman dabi o video chiko man danay la borota chiko mi banang gani bola soli chiko be. O tung sarbu ko tulus nga bulan dol. Dona madaw nakin bisaw. Tuno ka oy ko marata ka chiko ni salya bango mo nei nang bulaw tuki nang ko nila ba na tamen nila bulib. Kasanga itu kuna vio indona ka tuna bango ko vio nanong revi ko au kila that you are destined for bigger things. O bango vi ko raba na no min balen ni boss tuna ko vio mo sana biuta na bunno na kai ko ka chingo oy na sa muli na ka redo na pepe ni ko ni tamba chuko indona ka in Australian High Commission go na 1978 go sin ka vio bichu ko wal no kaya ako may kaya may redo sa kuchiba mo ko may barita ka sa roko vio na copy ni advertisement go na job go kabini ko lay wala may doon na mo bol ni kerkere ko to may vio ni matak ko ibali ulay mula sa na kay sulyo ko vio matagal lilaw sala ko may hatarong ko vio o sa ka may no mi wala bang oray okay au sa ka buti doon mi wala tay pataka may sulyo may vio sa ni taka may dorlok sar me dorlay imbito no may application
Gona oti ni singa ni bulo January 1978. Kiro kar kiro le imbita ni volni ker-kerongo. Kiro le imbita nga oti tulis singa sa kalima mo sala ko ni mula interview. Moniti, lok sara ule interview. Nakabichunga ni singa sa tu ni making ni sana guna job. Au lok sara nga ya na daka main Australian High Commission ko na daka ina kaya na tamban ni Australian Aid nangone siya tanat kina na ADEB. ADEB, right? Yeah. The Australian Development Assistance Bureau, ADEB. Yeah. Ulay daka ko una puno saka chumiki na non scholarship nangone na Pacific Revele Vuli Australia. So sale chika sa rikia yao nugu daka yao sale ndambe toka kya sale mbaki ruai kya au sale sotaba na turangan ni na sabalevu kiro sa biotin. Mga talma yo turanga may university pa buke yo may nagutos. Hangili mo ko bio. Au sara da nyo saba ka mau ni singo ka rombu ka bongo iyo saba ka mau. Rongai mai ke bata ke no timu mo mo iso te pa mo tu ni bikem raw ka. Au sala ko sarbe raw gaitu no ko. Ke mun raw sana bimbi bonua. Mun raw la ko Canada. Okay, we na mi kiro le ka. Sianga au sana bina kata mun raw apply mun raw migrate to Canada. Kaya sing sarang itu nanu kubakasa me mula ko indona pun nangone. My family was so important for me. I wasn't ready to leave them. Au bina kata mo si Chukuma David. Sanga itu kuna chunga ni tuta kilang gona ngone men dorla ko ni dor sengone mero ni tondola na nondor bakasam. Na tamata reviala ko tunggo rangaratu entona tamate me kautira. Kenta rusat kuno ko enyo ko ya. O ko na buke daru en nondorila pala. Apply saro kirau, ngai woti entona bula. Saya dona ni roi bola ni ker-kerika, saya acknowledge taki mai ni saya dayani, sa mai zakna interview, sa soli na ni visa in 1 month. 1 month. Ana 1979. Kiro salak. Canada. Kiro laksare, kiro lako, kiro le tuma di Hawaii balai, kiro le bula ruakina, kiro le bula ruatui Washington, wajah kiro sangga lang may Tacoma, kiro sangga laksare Calgary, kiro buka kina, kiro lakin. Ang reve kya ng bulan ko ito kuno nito tabi yaw, me kiro le bakaramata ka na ni Roray. Bale to viti se banuang ngone, se berasa rini kilay levo na ka. Dorla ko ni dor sengone se berna bagaluveni, dorla rei na zaba what that place has to offer. Kiro yava nga na singa kiro ede kan dona tu city nga kiro ede na matagalilay kiro apply, we both got a job the same day. Maya ulay ka University of Calgary, misali ito tandong doon ito ki plan ni Bali. Ito ta salay nakatalinga. Yo nabuni no na binakata na turang ko mikirola ko na Dr. Jones. Iya. Ko dan dibulita le chunga ni University of Calgary. O ko binakata me ortor tu barongan de Europe for 1 year. Kiro me kiro saba ka totolani. But me kiro le buke na kena o ko tu talanga na business tin karutu no condominium may Calgary. Me kiro ndole collect ki rent, me kiro ripeta kana vale, me kiro revira na durmai o na duritumba. Ena ni chukuna vaka ngai chuka talanga na kasa suleto ko bikirau yo boga bina kana ngong ko nang bulan ngasingo nang ngasingo e wotina na marami ni benga mereani tu matani singa o boga bina katakirau na non ro buke kirau to establish ourselves there ni kirong gela kan sa tu ento na vale mi kirau chikina tu na motoka mi kirau bito kina after 24 hours there we have a house, we have a car, and we have a job to go to. Andona tamani kalunga telim. Iyo kila nakalo no itu weekend kenda sin kila menda boga buli kenda chuko menda do telai rawa sama ni lako hali vaka sa chuko mai kya saba kain do tukuni mai ni to esan saba kain ran ralu ko mai na bunongo eu sabi ang gaitali na koro au sabi na kata mulis tali na koro gai 1985 au sa tukuni binito ta iyo eu sabi ang gai Oiko mo bolita kana nondoriaya, oya usabi ang gaitali na koro. Lestel mo yaw. Nong kung gayon kaya sa sudo na nong matua.
Sa sudah ni Raul matua o Eva Maria. Ali umay biti o tinga tulo na mata sa amur tal nga mo ni tuta. Eu no guya nga mike. Artu sarong da na Australia na commission sa chikotali. Artu me coach eu listale. Au da ka nga na o tinga ruana mata no kumay tipi bitu sale tiga buda ka in Australian Trade Commission. Austrade. Na bal ni bola-bola go endo bukeira na company mai Australia. Mera voli taki mai. Na wasa Pasifika. So obiti raida na wasa Pasifika. Boka bonga o Papua New Guinea. Papua New Guinea dua chunga na kena bali bola ko raida chunga batini market lebu. Kito raida na panuala lai todo ko Tonga, Samoa, Kiribati, Tuvalu, Nauru, todo kaya kito raida. Marshall Islands todo kaya kito raida. Au sangai litiga buda kata sarkina. Tiga buda kata kami nampak ni tui sarera. Au bina kata mantanga mulai raida seta bana kata kika. Orto mai teoriau mulai kata kaya is a registry clerk. Au tukuna be au ni una biu ina bunongo. Eu una dambe sar chikida ke muna buka tula wata kira todo kono chikirango. Au sadur sareani. Ena lomeni tolu banemba ki sa vida nek kamba sa kamba tadake. Au baga bini kakina iyo ang kau teu lifestyle na nugsus baleta na business sama itu ko endona pon wani beboli iya baleta ni do bina kata no da kan business gando chuko ngabe na rere gando toronyo tipo azabo mo bukeir kina nango o eu mantanga bate ke o tirro ni sule chuko be na yalo no da kaba kina na kau bia da kaba sarana iya na nongo da kaba kai vida na sectors lele bondo reiva. I'll rather na food and beverage. I'll rather na education and training. So I look after Australian institutes. I look after agribusiness, agriculture. I'll rather telling na infrastructure. Yeah, and doon na wili bubiyaw. Baleta ni baka rarama tak na nunguray. Iyo, esenga chuko nga ni sa sulebiyaw ng koko meuro ni tobaleki na meuro ka ba doon na business. And the live no like Australia, meu like na fair. I go to Australia every so often in a year. Or ni lang mo tin kaliman doon embaki. Kung ito doon singo ondo ako tinito ta. O ko na nalako nga na ni rola ko ya, kiro le libi madorua. Kiro le sta ba lebu na tamata ba business. Gain doon ang business kiro le rede ba kay to rasar nga ni ro ba kasama. Kirulere de ruana biotini ro toka nga panandona rumulay. Sing talin dia kata kata kirau. They are called consolidators. Oro sinta kapandona ka. Oro non ro kata nga na match te kira na voli irna supplies, we irna via voli. So oro non ro kata ka mera revi reke de irna te me Australia, you know, the Australian Apple Association, Apple Growing Association, na oranges, na pears, na parasa, na carrot, all those things. Non roda katak ngoro, irna farmers keep farming. Non roda katak ngoro, me roko tamay, may na farm, biu may na wabu, lako sar na bunuel lako kina. To the Middle East, to Asia, to Europe, na bunuel lako kina. Kiro ni rolok sarami ya satu kuno ni tuta, ya saranga na business me dor dakal. Pati ken dor siya taka ruwa. Dor na build up tak na non dor business ini dor taka chico because our network is still there. Kiro sa amin nila kumay, kiro sa may bit. Aw lang nga mo taka chico ni tuta na lang kami atuno ko. Ayo sa sulyo no gubol ni Liang Wenday. Mune mo kay mo na kamo mo taka chico mal. Seredor tora kami na sauda waray tali sugay muri. Ora ni sugay muri. Iyo ko nang una ya taka chico ni FNPF. At sa solibi ko me taka kay ambale tini ko yan tundo me baka binakata na GPH at the time. Nangaw na sa taka chicken na handover. Kuna taka chicken na handover. Tuno ko okay, while this is waiting, well sana tiga bumuda ka ba na business ko. Label isara may endo na buket hani may mo kaysa ebit so bu $5. Pino na tabale ini may mo kaysa. Sa ko iya, kau sara may na buket hani ko may tambe tu. Kau tu kuna ay sana chili chiko bana era kan tambe chiko chiko. Susara ko au nang kay buli da chiko na yaba mi chili ko barro ngoma. Iyo, nakau bia waseni kuwa ni business. It's something that you need to want. Yes. The want has to come to do business. Iko sinirani o rakaba, baleta ni dona tamaten, reta kiko chuko ba kau ko marakaba.
the want to do it has to be there. Baleta ni sa chico na nomu vina kata meloma. Na tatandolan na katumba kede tasong. Sangai namatay ni ka mekiro bulida madele ko may na tabaya. Size vida. Nakamatim dengan ka mekiro la ko na ve supermarket mekiro le reda. Nahani ko itu mo na supermarket. Era ko may ve. Baka dapat tu na kena labeling. Label ta kitu baka sa kirong kailaw gina Ministry of Trade mekiro itaronga na dapat na labeling and packaging law eviti. Kirola ko na tambah kata ni toke ngo endo na tamba na do ni menda la ko kina baka lebu ni toke. Na tambah kata itoke. Na tambah kata ni tau tete agriculture. Na muli tuki na kenda senga ni kila. Na vano korni via na frequent ko kenda. Bate na baka buria mai so na baka sama ni kabo en Desember ni reda. Tiena sarana. Sakau serangamai na haning go sama indam betu kiro sanggai takapa manda me kiro takapa tekirau sanggai tega buba malua me kiro sanggai tahu ni tabaya yo na bisnis ya na evolve chiko na reda siang na label go edala kau live na label go ando tela kabo ni kiro siang kiro chunga ba tekirau sanggai do na tambah ni matin itu na National Center for Small and Medium Enterprises na NSMED iya NSMED NCSMED orto sanggai orto dia like an incubator orto sanggai may beta uri chugo be kirau nenero chugo ya sanggai kirondonyo kina indo na mentoring assistance may New Zealand Andi nanong reda nanong business oraw nanong mento may New Zealand they were the game changer in our business. Wow. Baka bulidi kirau na veka kirau siang ni kilamba leta na business. Ya kwa undo tukuna kina ni doa na kabina kamera lako mayo ir na tamata itumba mera mai reda na nanda business. Batawir na reda na kai ko siang ni reda. Tiena sarana. Kwe na lo na zurmea o kwe reda mai na viewpoint mai tumba. Don. O iko sa andambe chunga na no mukamba space iko sinrani reda na bonoya. Sando na kambimbi men tando ko tira mai tau tumba men tando mai bagarita ka vir na tava enta kabatiko. Sarana. Iya. Au se taka chunga in Australian Commission sa teka bu na no business. Na ruana dolu ka walu. Ruana dolu ka walu. Sa teka butiko vidi chiko na hani au tukun chiko benetota na business ngo isin roni vidi bakata kiko. Mateni ka we are not beekeepers. We are relying on the beekeepers, may kandavu, may benga, orto may solondamu, mertundo ko to may nahani, orto may mertuko to may nahani. Bula binaka den kama may solondamu. Eso, no tabale sarang akar, bula tabale. Tabale tadi. Kari sarang tabale, Bula binaka rangongo may rukuan benga. Nanong gusto po may benga. Bula kandavu, bula benga. Otia sanggai utukuna tiko baleta ni ndoru senga ni beekeeper kenta ru ndoru reva tale sona ka me mai tomana tiko na business ndoru sasa ka buchingo kiro sanggai na no me kiro buli na ka na virgin coconut oil ngone na vaka ke na lu fina reke na vaka wale na ngau na zuru mai kina nei romento mai New Zealand okay ga mai tukuna vekirau and no mun raw yang bakin imbula because you wanted to be a consolidator. I think you should remain as a consolidator. Don't become a processor. Right. Baleta yana vaka wadai kimrau yana kauta mai na tau mati ang tukuna chiko na lebu na ngau na tamate vaka business me kunimbava Ngarau na kana na modya na unway na exercise na vakasa me daw dia na sona na. So sa tiga bucho may na business nangaw ne ruan na lutin karua sa vakam na restructure may na Australian Trade Commission sa singay na ruan na tin kava sa vakam na restructure. Sa ngay tukuni meu saluta karena bali-bola ni trade ibiti. Nanu mana kawat ko na vi ni una tek wira. Registry ka mo order tek ni chipike. Oh, kasarida. Toto. Au zaka chiko kina usangay au reda au tukuna ngani dona kana kalo.
Amen. Dona kana kalo. Sangai laku chumai na business. Nangono ungai turun na package na 2012. Au laku sar mai vale. No laku mai vale, mo baka bina kata kana nei to vale. Au sangai toroni ro na vitama ni ro zizi baka na business. Ni to tata. O sai la sa kursinga. Bota ke na luve na sia sa kursinga. Okay. Muru baka rita kina mandavio na ya sama manata na business kana. Vida mandani labu mur sarawata. Au tuko na iyo. Baleta ni sangai reda. O eu ichikubio na kena mona. O eu sini pas taka chikubira na kamera ukila. Orang bilang kita ketungan bisnis kai wal i saleu. Iya. Au satu kan ia masachine ke. Baleta na bisnis ke sa minu ni make money. Iya meso. Iya. Menda kuni wala. Iya, menda kuni baka nui kina. Nunggu lako may vale na 2012. Au may beso ta kanila ko lako ni business. Enak. Kakede me baka ibola. Kakede we have to be religious about business. Na business e bakanga na business e bakanga na luto. Au tuwa no madabi kem ni nugulay buli Indonesia. Tuwa na entrepreneur may kaya tuwa ko entrepreneurs are the closest to God. Because they don't have money. They have to start from scratch to make money. So sanggay lang may sanggay to sa may na business, sanggay relativo ni sanggay to sa binakamay na business, sanggay to sa chukumay sa bakay wala ta kinaka sa lauray ng bangin ni sa chukin ndo naka sa nangon ni sa chukon ng bangin nila sa tiko bumita maraw. Sa tiko bumita talabe ng bula. Iyo kaya ko tukun chukon ng business na ilabo segni do tukun ni ilabo eda. Na ilabo binak. Eruana sala mo rawata kinela. Wana lai zaka mo gai rawata kinna silini kesenga. Pamakan bisnis me raw kinna silini. Balete ke mino. Sinrona mitta kana kai bina katambe na banua, na buvale, na lotu, na sama, na non rambulan na luvenda. So kan bimbi to kana bisnis weekenda. Tamani kan bimbi. Sa totok. Ya, no kasama ita kata chuko, o tau sama itu ko ibal na lamani do bin nakasarangan na baki tin karo bin nakasarangan na bular to sign girital men Australian High Commission. Ratu torong yo mai. Ko bi kata tali. Okay, au bi kata tali yo singin bi na kata mo kata full time. Eu bi kata 20 hours a week. Okay, na mulai da kabani. La ko manda may ranta kan dona the grant chikongo. Grant ni viti na ilava me banga taki viti but ke ni ilava me banga taki tuvalu. So it was a community grant. Angela. Lakusar, okay? Lakusar eu salei takaba na program go, au salei vizi baka, ena ruana undolu tin kawalu, au satu kena virto ni sasa pa may nemba ke au tu kena virto. Wayau, ena ruana undolu rosa na bulu, au sana ochi kineke. Ni sala pa na kisungo ena bai kau kame aji ko may lia, au na sinilis tala may ke. Batau sales may ke bakatolu, au sa farewell take bakatolu. Nunggu migrate, nunggu durtal may, sangge katolong go. Katulu. Wakata ko doon naman to wiki muni na waka nung weka. Nandina. Toto kasaranga. Nandina. Nandina ba na talay rara. So nangaw na ni sa lebutal na tabuli, kaya sando talay ndrendre. Andira sarang. Kaya buli sa lebu na talay ndrendre. Aw sangga itu kuna verto na 2018. Wayaw na laman ni ruwan yung bakit yung matango. Ayaw mo takatak nga na ruwan na sing. Aw natakatak nga na two city. Pata kena barombuka. Arto tu kuna baleta yau ni nazava na mbaki 2020. Yau sana duru bukan dua itu. Yau binakata na lama ni tol sing na dona madha ya mulai raida. Se zava na leda kabo chiku ni usachi kumai bali. Baka. Go indona ka tarisi au raida elenga chiku weekenda na itu okay. Elenga weekenda baleta ni okenda sengin inda dau baka buli weekenda. How to retire our mind. May nazakazaka and how to look after ourselves ni sama chikoy vale. Sama to weekend men nazakazaka nga na isaw durmay na isaw ngo saw nga kina na katodoko me vaba tale na singini biso me tarava. So nangona. Sa sona tama sa bolam nga ni tiribon tamba sirama me non to vale mer me zakazaka merge me biso. Di nasaranga. Non dalenga. Iyo. Yo sangay binakat. Yo na lamani tolo na singa na lamani dona madongo. Me una reda. Se zava una laiva kaba tigo ni usana lai tigo ibal. Au sini bina kata mulai ndam bewali tu ngai ibal. Au na laiva kaba tigo indona ka. Iya. Au na laiva kaba tigo indona ka.
So nanongo chukai vale na lomini ruan yang baki sawi tibo. Au sanggai nanuma meu sati ko mo sabi ba buli na business to coach people. Sati ko nga mo coach ta ke sonangone ra daula ko may kera coach toka. Sonangone buli may university sati ko mo coach ramai. Sono tamata pa business au sati ko mo build up na nongo bulan ni bibo buli na business e na nongo expose tiki au behira era sa kan business tiko. Totoo kasaranga. Kaya kung daw kung sa gaya buto lang ako bikim ni na mentoring ela ko may do na viewpoint may tautumba may reda na kay ko nakabatiko. Baleta do na kay ta nakabatiko kenda ninta sa zuba tiko go e na kay ta nakabatiko ta sa sinilama ta menda reda azaba itiko iliu. Kenda daw viso ta chiko na 80% na learning menda sa zuba chunga. Kenda sa chilo chunga na virgin coconut oil da sa zuba chunga na lamun sina to. Iyo. Na rosa na menda la korake na dek ni wanga menda le reza zaba na tutu we chukiliu menda ngai zaka tik kenda ke baka sa ruimbimbi na zaka na virgin coconut oil ke menda rauta wanga raita lendo na ka ko mama nda bi rauti beteke no nambula. So waya sa tungo ibale sa dengo may na bulon December au sa may chikungo ibale. Sala ko chiko na nongo coaching business, la ko chiko na nongo buli taki, au maraw taka chiko nongo bula. So, ya na nongo tumbo, na nongo buli, na nongo zaka. Sa totoka baka uchi nongo weka na ero may wase leo sar na ere buliga. Do saranga na when it comes to mentoring do na kabibia na humility you have to learn, you have to want to learn. So when there's humility and a chico weekend na yalo, mela ko talimento ida na muzaka ona yalo mulmulu morongo ni baksa. Iya, dina sar. Dona ka ubia tukuna ubia talia bachunga na bunoni tukuna gori. Ele buna bunoni funding ko tungo le buna bunoni funding ko tungo iviti ko donate ke birni lab na revisi bakana rum business. And do tenna ka rabola an objective ni funding erbe nakat. Misawa ti ruotol nembaki, the objective of the funding sa birlokuni. Nakaeleng kanggo, nakaya bolay may ba na pepa, bataki nakaya zakati ko ina buno ni business, ero warna soa. Waray chukini rosota. Iya. Waya unyong daw lebi ko buli di meungkay non rabale. Bata me uray di tata, au ray di nangone, au ray the environment, au ray the who is supporting the ladies that I'm coaching. Au biarre da saranga na buno chukina, batay na bukiyaw how to take this lady na buno chukina. Kina bata-bata ubia kau tiko kina. Iko sinro lebe mo buli di na classroom. No. Iko nanggai na buno ichiko may kino ko Walay ray na buno toka kino ko Baleta so era daw walay so naka. Lebu na kaya likina. Lebu na kaya rabunitaka. Era sini ba ray taka may nalenga radrumatiko. Nyo lako ivale. Ona le ray saranga na kaya sige walay na pepa. O le ray mata na bu. Otokin tondo bina kat meriribi na kana kanda bola. Ucala ira sarna ilabu. Iya. Sanggar tuwara kati kurto na sila menilab. Sabar cuma munda bukan sabu Kongo. Warai ka warai serci lanto lana bikara sila busia tata wiri cikino boko. Iya. Wow, sare de tiku niya tiku ibiti na ngonongo. Wira na kere ilabu may nambange, wira na kere ilabu may wira na donas. Na coaching has to be done. Baleta, rango. The farmers are skillful at doing their farming. They're not business people. They need to be taught business. Yes. They have the skills. They have the skills. They have the skills, right. Isa totoka saranga totoka. Umatanga o lista libena nomo wakasala membaliti Cornivia, the Department of Agriculture, the Ministry of Agriculture. Na kambimbi na erbimbi kenda na ituke me chuki kenda mendalako mendalibulida. Mini kenda mbale ni chuko na nandangele, se chuko na nandambulu makau, and the kilana mbula ni mbulu makau. Dondono mo kilana do. Na erbe kania na bulu makau nangele michili bana nangele na erbe ni mire o bakasam taksar kero mai bitalo no ke wati kamu ngonele ni mau bawa ni tasir maramene tasir sangat kuno wati ini ta keto mana keto le bulu na tezo
Awango yau. Iya. Tido. Onjina. Iyo ini tana bulu makau ni bina kati melebu na weni sudu me lakumikina na ilabu. Dodon merkana bako binak. Au ndona er no nungu guli au sa kelai tandola tala nungu lilo. Iya. Sangenda no wonder Iya. the mentoring and the coaching is key. Very important. Kila ni may kornibia tukine lebu naka kenda sini kilatu. Nasusungin ni bulu makau, nasusungin ni buaka, na vanilla, na ginger, na turmeric, na angona, Oya ula komandanga ike ongele rede kina na kena sambola ni angona aratukina. Ongele rede kina ni angona ngangandundu na angona ni mokoisa. Wow, vinaka mokoisa. Iya, ongele intana kina. Kila ongele baka samata. Arua, maka umini ulo kama iya utambu kila. Jina saranga. Nabuli na vina kata me pakarara mataki na nanda baka sama. Bata ke baka anda sandanda chiko nga, da vuba chiko nga, kenda sinro ni kila ile unaka. Iya. Au sa ba binak saranga ke balimu. Be kemni na barong chiko mai, be kenda na bangele, kenda beka na baka manu tiko. Ni rongoda na kasawa se chiko be kenda na bekanto api. Tobole menda biuta menda ngamen na valenta ngole ani. Ngole ani kornibia se ngole ani na bunu ya chiko beka chiko kina bul. Tamata ni gele. Se na bule. Ya tamata ti. Menda molen menda laki buliki na lebu ngani kanta bulida e na buke na non de tostos wa kosibi na take na business right buke nanda baka tule wa iloma nanda baka tule wa ta ke baka anda bango sengai na taka ngori baka koko viau e mo rede telendo via mama nanda baka lelai ere buke nanda baka tule wa ta kana bula de na saranga pero ni pa madal tekin talmanda na baka sa ni consolidators and don jina na baka sa matotokan jin. Iyo, boleh tahu ya, consolidator. I'm a consolidator. I don't make anything. Au sin zakaba indonaka. Nunggu zakaba na buli mai beira na sa zakaba tiko naka. Naoni. Buli. Iya naoni, na virgin coconut oil, na noni juice, noni na kura. Kura juice. Iyo. Na lai bottle turmeric, na soap. Coconut based soap. Iyo, so na baleta na sini kuna mulai baka bulidir, na matintu sa baka bulidir. Na kau revit ko na gap ya, na kata mau zuru mai kinelo mo yaw, na gap. Me kota mai non revol, ir mera kunin bimbiu bono mai. Chukna. Oko me zakawati ko nga na kain do me zakaw because he is good at farming, he keeps at farming. But so ni ravaya, rambi bono mai, ramai tuisu me bulte kinengon. By the time na release ko, sa minute indoneri mo. Jena saranga. Indoneri mo. Oke, me nakabatiko, bolita kamay nakain doon me bolita kamay. Waya may dispangkara na market. Waya bangata kana no skills ni marketing no ni fiti ni kaya wango. Don kan libre kama tartungo na bi korpora. Tubir naka. Dia merba ko me ranta kana bisnis lalai me bakana bisnis indina. Kila? Biasanya ni ngona ngai binakatikina na ngona sabi nakatikina na hani salay harvest may na hani. Yo si miningau na doon may harvest kina na hani. Belata na lenga nang bulan ni lenga. Lenga bagay labo. Di na saranga. So na consolidate ko sini da ka ba ito na ka. No na zakazak no ko may match ta kana ka. Ko to riwa ta may ke bangkara di ko may ke. Ye me vida chiko na na supply. Vida chiko na supply. Ke lengo kongo o ko ela ko ikya. Katakan go. Kaya baka lenga na wai may puno lebu. Batini zaka na zangi lambar ang gingyara na niyo. Ayo mo bangara televital na puno may chukine bida nung supply. Sati ka busar na nung bangara bewa kani batakira. Kala na business is relationship. You build relationship with people. Sandini, bento tal nung gutar. Na nomu lay kuni tabale den may solondamu. Na nomu takataka batiki kenra na marama may lau. So tali kenra na chili kura na erban mir. O chilaban na ba na nomu lay dani kenra may. What's your method of how to identify your supply? Iya. Waya do banget takira tal nga na boleh niya sana. Betul na boleh niya sana rakolate ka tu na datan go. Rakolate ka tu oze ndo zakavava may kya. Oze bamba ni waka. Oze zakaoni. Takaoni tubir na contact. Kalau ngamay dalay giribeir ta kwasar tungaya.
levo na kaya baka rorota ki weekend yo kenda enda sengi kwa na buli sa sona bali bola sa ratuki na iba malala ko indon menda bangataka kwenda banga ratu me so me bango oh bina katalendo me supply be on virgin coconut oil dona kana levo ni tamatera la kabatu e kenda sini kila menda tiga wibi iyo balete dona ka ureda talanga ibi ti terisi na senga chugini si chugo ibi na clustering Mereka kata ira keda na virgin coconut oil producers. Me levo, me rarani ngai bevu kita kan dona wata levo mai na body talk. Body talk. Bakai kenda bakai anda do bina kata menda do tak kenda to kanga. Segen do bina kata menda siama tale to ko do bakai anda do I don't know. I sometimes I don't understand. Segen bina kata men do kilana no bisnisi. Kaya sa turmo kwento na wata ko na visi pa kan dua. Ni wati nga ono na mama sa hotel men na wata sa sinkila ko le ko tumay ko na kan supply pikin na wata. Kaya ako na clustering na do ni Mexico. Me buket chico me continuous chico na ng supply. So the consistency is key, na cambio. Balete in the cluster kenda na la ko be ira keda na producers me dala ireda na quality ni kara ta kabatiko. Okay, la iko na daw harvest ng onongo. Iko na daw harvest ng onongo. Nangone lenga kinokongo iko kila ola ko ike. Nangone ala ko may kinondo na wata level for so many liters of whatever. Iko kila ona la ko ronongo komengo chiko sarike. Match. So na consolidate na nakata kaya. Yo kila ni viti baka ndo ndrendre toka so sa ka chiko ng onongo. Yendo baka ndo ndrendre toka na londa men daw di naka. Because we are very individual about what we want to do. Right. Iya, nomukot ko men nalilo Mary, what would be your advice? Na yabo nung baka salabi ka na nabarong chukumay, balat inilibon nabarong chukumay, rasema chukoy banuay, in terms of clustering. Na yabo na nung baka sal. Oya, una no guba kasama matanga ng onongo, nilenga tu na zaka ibiti ng onongo, elewe lenga. Tobole amola ko no mukoro, moray da zaba zaka chukumay no mukoro, raw niyo mo ibulitaka. Zaka chumay kina na loka siya, zaka chumay kina kete siya na noke, radi ko may bultaka. Dona ka very different. Very different. Na sos nila bo. Kini balang-balang talaga, you're sharing wealth to the people out there. Sharing the principle of sharing wealth to the people out there. Yo ira kilo iko na kilachi ko na somir na kango. Iko na may bultaki. No musachu kaya kamo kito sa ka sa tal juga kito ka tau file saro tal ngan ko mai kito ka mangi tal juga kito ka wai kila ko kenda na chiku isu ba ichu na nonda isiama dodon men tapa ngata kana ngau nan rendre nda do ko tubo na saranga all comes back to relationship relationship me chiku na isiama ko ya utu na kina ni da karlo ngata na itu okay bate ni tu na nonda delenia ko itu kina sonaka kila ko soran do sona ngonin tau ni to saku tu menei ka bako sarmai ke kito na game bulta kai ke tapi na kata tu lebu na kali lebu menda rawata na tauru chiku na nonda wakasama chiku liu yo irtel ngame na koro iko mongkarau na nomu kau tebe resona wakasama sinasar kau tana wakasam vera nomu kau tana wakasam vera you need to sell the benefits of why you are thinking of this. Baleta iran daw lebu na taro ko tamay and that's right iran na taro oy ko mo kilachi ko na zaba en nonra what's in it for them na kamo ko tevir what's in it for them but kino no musama zaka chiko ba consolidate na honesty to your word kila no mo bossa na kausa tu kuna marakam na waray na iyo na waray Toto kasarangay so nung pamadala chiko nunggu weka o bakasam teki mili na itu yang nanandor tobu menanrongay nanon wasya chiko no italan no ani sambimbiu main na Fijeways angay takatakat ikenra na maramay ra siwan ra goli menra libo-limo nanon ribol sa toto ka goli saranga goli na maraman di na saranga kini karon nanondaru kaibata o pedi no lebu na Ben's Kitchen. Right. Au tali tikin turangan di butia. Au tali tikin talanga nanon na lilo
ni salei zaka kikenra na kendotom na marami na kin manitasir boleh mana na kai Kai, iya. boleh main na niu na erto to gela ko na market so ngon ngai tombale to peni na market na sandu kalo boy ke ngamai na bon marama Iya, ni gori marami boleh sarnga. na nama na ludi au Dina, marata dina kina sarna sar. ni undana na with all these business owners wakati ki mili na tianga but ki peni tu bonole wat ki kemu nunggu ya ka api na yanga ni murcila le yado sarvi kenra na tuba banu sarong Dina. Totoka. Iyo untuk kak na maramang go romili na itu yang Iyo na ko na balete ni men. Kau tira may na marama may na bosa kim gele kanen no na vale. Kimi bondom pasi sara main rombuta. Kimi lako may kim kanen no na vale o mili. Au le sar te kiri Pacific Green. Au sange kau tira may marama kanen na vale na mili. Totoka na vale na mili. Gai totoka na nona bisnis. Totoka na nona na sarasaba, kala na hygiene, na handling ni kaka na nona itu tipo. Totoka saranga. Au sabi tartar bi nador maram tawu, ono kere ketar cengan memindo talangan na bitalan no. Ele mata ka. Au sa tali tekin saranga. Na nomu bito ko ni cuka api bikin rana. Dia na tartar tarabu be tarong bikemu. Memang lihat na nomu export ni kemu sa kau may na ni may solondamu sa may tawit tapaya o sangay ba na ba kena ba ko ibalay ro ni ba madalam mataki okay wayo na I'm satu kuna nga sa rito toka na kalau nanongu export di Korea iya ito na paperwork ko naka Baletango, ruang na kay Korea ro may do voli hani chugo biyaw. Ro review nga may na rock market. Ro review may na rock market. Ro do ponto tunga nawang kanisiwa. Nawang kanisiwa ko ro ko te chico kina na hani. Oy usini la kabana kena ibagay bola ta kinto naka. Ro tu kuna nga may okay, na kate tul sa bula katen, na kate vas nga bula katen, na kelen nawang kana singang ko. Kiton ro may piki ng gumatini bali. Baka talanga kini New Zealand. New Zealand na Turners and Growers nangaw na nga biu nga ni kina na kaike or to may buli-buli talaga beyaw ay usini la ka ba na paperwork Amerika nga nanongo product baleta ni sangay zuru kina bagan to or to klanal the labeling law the labeling law at the border has to be right iyo o kwai talanga au sini pa ko to yo do nga may ko to yo beyaw inong kubal Santin. So, na nitukuni na export beyaw. Yeah. I haven't dealt with having to ship. Se me vale when na form sa na paper se get a permit senga. Yeah. Sa sulia nga mo boso may like ko mengay may beyaw, may rakam na kango, may ko te mengay o wevi ngayo. Nung iter ngayo, mo ko tamay, may sa tu na stock ike, may pikta kinong gumatani Baleta ni santana bi ko nanjina sandana talanga na mawe ni no mutakatak. Iya, kala na bisnis yo ko sini ka menda to robo rawa bisnis menda suleki na nonda binaka na nonda dina. Berarti nandina ya na ko tikan dati ko balaw. Totoka ba ko wah Sandra babi ni binaka cukmen na leo ni nentoro wata ka bula binaka samu turanga dati bentu leva lewambulu sar cukme ka Silvia Rupeni and rababi ni binaka cukmen na rong binaka Marieta ringa moto buna rokolo binaka bakal besar na sema cukmen na nom ni tali takatiko na betalan noa bateke api kursinga. Iya, na nomu pamadal takmi na rock market. Na sali buya batale o ba muria na nomu tobole mo me barita ki ibiti matanga se suba na nomu iboli. Oya sa uti bango e ono nemba ke sa sengeni tubo na dota la market. O sa supply nga bana sa supermarket so na chemist ko era kawa toka because new ndo la ko tia sa sinital ngani indala itu ya mo ni ci singini laka sandam buwa da bina kasarangan sini karoro na bulbul tak do na laka wada ya ke baka saka chuna bulbul ba tolo kala siko sini bakila na wada sini kila na ngona ya ke baka mo sandam be chiko
Kadhe ko imbiling nga ano mo ni mata na listalilom. Wala ka kanilo tumay-tuba, why? Sajina Iya. saranga. Dola Wala na kanilo kawadanjina. tumay-tuba. Iya, esa ka koda. So, o satu ko na biyaw, sa to sa chika na bakin bula, sa rauta nalay wandra chiko na makete, sa rauta nga naka sa rau cheu chiko ngo, sa tega bu metoso na export, sa lebu na bulbulita kina store. Yo na lebu na kala na nungu o betuko na nungu sales, ya na lo menindo na malawa. Iya. Lebu nga beira nga na bulbuli kala individuals karla ko may. Kima misote tauni sarla ko may bale meron may pita nga nakarebe na kat. Sanjina. Iya, undana tali chiko na mi toko ni ngol me bendo to na US Embassy. Rani ndo manda mo ba madala kaya na non rutu dana na no mu vengarami? Okay, na US Embassy ko na kala ko kami ni areda bengo na pepa. US Embassy belataniana do na first cohort of mentees ko meravuli. Azur ngona may kinomili. Mili endo birna Dios nga bu karuara durmay. Yo. Tiana ngonelay commission take kina ngai kire me wosa. Ang goi tukuni kina na bimbi ni mentoring. Na okay me na kaibiti, ndabi chiko high commission tukuna na bosambo. Okay me na kaibiti, okay me sini buli baka na ibola me kime mi wili ka me kime mi kila. Okay me kime mi raiza na ka. So, orto nang mengo komerto may buli chiko na vale riri na kalewan tambi chiko go. Na mini kilar tu zur kine tu bogoro tu riri nang basir tu moto motoka samule na ka todo ka kawin ke. Kona mentoring meleza ka non review vale. Meron ni kasakina, you know? It's a one-on-one. Na classroom learning ya sinin non da bulio kenda na itoke. Sa gay tika buchi ko mendo iyo kona kela. Beleta ir na sa business chiko na ngono go. Ir na tamata karsan umay na zaka sa gay tika bu merda ka na kaira ka batiko, se lebu chiko na buli merna buli kina. Auto ko na virto na kima mina itoke. Sini kima mina na itoke, kima mina kai pasifika. Kima mi buli one-on-one. Kima mi reza na zabe da katiko. Kwe na buli kwe tukunishi ko mengori mendal may buli ke, mendal may buli na classroom. Paray. You'll probably just take 20%. Kena boy ay kung level. Na saranga. Auto ko kina virto na bata kina karuani ka wat ko virto na bimbi ni kena baka buli di eviti. Dua na submission me kawin tamata ka ni buli. Me baka buli di na entrepreneurship pair na ngani ko ni buli. Vinaka bakalim dona lilo raya wasaranga. Donu vinaka. It has to go to the school. Iya, bata tiga bu mekina. Iya, me tiga bu mekina. Isa. Dona kau vetu kuna i huniwai. The business. Yes. Be a business person and an entrepreneur. These are two totally different concepts. Rani undo mandano ba madalake? Iya, nam business. Kau ina bina kacau mereka bina business, bina kacau ni lab. Mereka tiga bukan dalam business. Entrepreneur, kau ina dengan narabi si kau itu ino nanda kuni vale. Kau ina dengan narabi si itu ino nanda kuni vale. Sanggai meroni zaka tek kau kina. Sanjina. Isa gitu ko na nga mayolo po. May nisilandi chiko ndo na program bikin rana buli na secondary school na young enterprise program. Teka bu saranga na form 4. Rasa laku saranga compulsory. Men rasa teka bu ndra buli saranga na erna binakat. So na products. Sana kay laku na matanda la surich baka main na CEO ni ASB Bank. Right. Endo na panel men randur tu sangka indra bari tekina na erna chill. We should have that in Fiji. Baleta na entrepreneur, the mind shifts. The mind shifts, E vei sauna bakasama. Vei sauna bakasama, e vei sauna attitude. Vei sauna attitude. Na business, revenue do levu na tamatu ni umay coach takike. Turu ko yo binakata mulai, binakata na nga India me sulebi awe $10,000. Abang ko, karua. Oy ko siya buli ko man nga ko, me sulebi ko nila mur. 10,000 na tamata ko sa ka chipo. Di na saranga. Auto ko na pa nandun ng nasingang, kaya matangay ng do koro, lay tominiw, nambu, chili kora, nangaw na lutupikin na nanyong ko may nangaw ni tang lamba may panolevo.
zaka sasa, Right. zaka sasa, zaka may na new bull, zaka may na virgin coconut oil, zaka may na sasa, toni na kota, toni na kota kau may bulitag. Yan ang entrepreneur. O ira visa ta kana kai tui available to them. Yes. Me ravuki me lavo. The business person ko ibina katana lavo me gaiti wukina. Kini balambalea o ko na ngone na zaka chukina o ko na so much kono na dinaw. So they have to work extra hard me so miti kono dinaw. Tina sarana. Ko mana ngai sinikila na ziwa na business. Tina sarana. Kini balambalea ko na zaka ba kukuwa. Nyo entrepreneur au vetu kuna nga nyo yau au tiga bunga na bitu $5 au sembera bukan ni kerela bo banan dona bangi au sembera talanga ni uzingo mai dona grant mai dona bunu beleta no bisnis sa vivi tingo na lo mini tim kabana baki kwa sa ruin bimbi kine me daga na buli be kenda ni to ke beleta na bisnis kenda roni bula kenda tamatanganga anta roni rawata leuna ka ya na yalo ni via zakaba mitiko be kenda Dina sarana. Dina todo sarana. Apio baka samte kina tale na ero tu kuni chiku membaleta na bito kuni bubale au tale te kina na nomu mentoring program o lako saranga ibale mo lindana na yabo yabo chiku mai bale na yabo chilo chiku otina bida na ngone na yabo tale na revi. Roni ba madal te kina manda na kena sa tos chiku na nomu mentoring program. Totokan jina na itambo dana chiku. Iyo, tukuna matanga na dona maramu wala ko lay coach taka. Mateni no gulay ready ko au lok sar na vale. Au kara torong sarwa. Na sabi ko bulta ka chiko. Kasar ko bulta chiko na market. Iyo, iko te chiko ndona ka muli bulta na market. Senga. Ondo buli nga bana dona turang ko to chiko may no yaya may singa toka. Au ga may bulta ki. Kini bal balo ko en dona lavo lay sa reto. Dona lavo lay tor. Nungguray bango ito tubo na rito ko na matin nunggulo ko na vale. Au raiza na buniniu, au raiza na passion fruit sinay tito tumba, au raiza na dobu, au raiza na row sinay tumba, au raiza na niu era lututu. Au kuna sarwa. Raiza baza ba. Next time ko sali bulbul taki. Kau te sona kai tungo no mes ni bali. Kemdo mundo sa tikubuti na gele tungo. Baleta na bisinisi kwaya wana kame buli mai me roti kenda toi vale. Wana ka ko e komo ina no backyard. E buli mai kina na suka, na raisi, na waiwai, so mi kina na riponto-ponto na ngone. Iko nang gaisa teki ko mai na business na kau buli mai. Sana lalok na sana laylay na kau buli mai. Sana tiga bumote, sa ngwile ro ko na bunongo. But nila bo at the end of the day. At the end of the day, sa ibina ka kina laylay na non the expenses. Iyo. Imagine laylay sa retoro ko. Iya. Ang bata na kau vetu kuno ve, tu kau tu ko. Iko mo pakalay ta kano expenses mo rani rede na kena binaka. Na ngau ko leitor me kina margin lelengori, nyo bulia nga may nakimu de katalo na laman indo na madongo. Mina telindo na ribo. Korbando. Sangay tiga bu me kabo ko na kaya. Tuno ko men sando na baka sama binaka ko tukon. Ya sangay ungi tiro total na mertu sangay tiga butia na gelele butia na resin mai. Toto kasana. Kaya ko tukuna kina na coaching mola ko ibali. Di nasara. Mulai reda na sabe chiku jina may bal na roka ni bula may bal. Nangay ronyo baka tulewata ka na sabe dodon mo tukuna. Pati ko sinila ko nga mulai bobuli ko ito nga nandona ka. O iko na no mo bebo buli he has to be focused on this person to go from this level to that level. Wow. Sa toto kasaranga. Au santana chiku ni sa chiku no mo tubo mongole iban walib. Roni do manda no pamatal no mulai no levo do bul may no levo lambas na pula. Iya. O ya o via ka buli sa via ka buli chiko ivale mesati ko metini no ngone buli do na ngone me rotio ngai vale. Iya. Metini na ngone buli me tol na singa may na vio nga na kaloko kina mama ni rua rendilako. Au sare ni sartu bina kata may nandin do sanggir tike o may nanoa tu kuna satu ko tol sanga bulu lako mai mo tu kuna nga may na singa mo lako may kina. O vanole butal nga sabi na kata may. Iyo satu kuna verto na fi ko bina kata ver na buli so ba na sinto tu pati kina fi do na lay so mo kimdo. Bale taike mo ya kachunga nungu bale. I don't have to pay for a venue. Au lako ini kira nungu punto punto ning gayani nungu le sumai na kuno le mo de kina. Nakaka na merakanya ir na buli.
Iya, Then, kala they need to understand that. Na siya ni iyo. So ibina ka so lebu ni no sa one mai. size fits all, eh? No, No one no. size fits all, right? Iyo. Kaya ba kanduro ni mai suban tungay mai. Kaya ba kaung gayani. Yeah. Kwa na price ko ta chingo vire suba. Ena to sadaki. Iyo. Ena to sadaki. So eu endo naka totoko via una lei vivo buli di na marama. Iyo na do talanga naka quando reveni do levo na ngauna kenda do bandoni kenda bataki kenda do bandoni kenda bataki kenda understand do mbese na wuli ya dando sanangon da bandundi leti tu mandanga anda ko tu ndo bandundi leti nangon lei tawo mai kina angale do tel na zawiri les mai so vea una wuni nongu pikta ka meu sa coach baleta ni usa raida na levo ni tamata sa ka business lebu virango sembar sarngani kila na na business. They are forced to do business because they are looking at ways to get money. Yeah? But in the bula chuke visinga, the need to have money. Au sama na no makina. If they have to do business, they have to do it right. But ubila kata mera raka business me baka buana na kara rakava. So na wuli na bukeira. Erna la kuchuka nga sali tao. Rabirta ka na itawelu sa kabutegi libisar na airport. Baleta na do talanga na kangoy bunuay na entrepreneur. You have to innovate what you're doing, eh? Yes. You have to diversify into other things. Innovation. Start innovating what you're doing. Yes. Tobole mo diversify. Kaya ka sa reda na zaka mo sa zaka okay, recommendendo ko rawa. But so na zaka rawa, lebu sarni la rawa makina. Sengen in oda. So na zaka rawa. Io na taura chico no mu buli. No mu buli na tiko, no mu lako chico, no mu vevo saki, no mu network vate keir na Twitter tumba. No mu cluster vate keir no mu friends. Au do tuku na bango be, au do tuku na be rana chico. No ko lestal le zaka le tuku na be rana chico me do zaka no Australian Commission. Kila na volleyball lebungo. Ya baka mu veri kenda chico. O eu sa le sumingo itu basando nembaki, au sanda na mai na ya na bula. Na miniti na dusigi na beke mdo na matinika tumba ka chico mai, mutu na ngai kila na ya na bula. Eu tuku na chico beke mni na ngau ni da business. But no muni ngau ni da ka go. You are seen as somebody. You are seen as somebody. Na ngau ni ko sa vengu kina, mola ko ivale, nobody wants to know you. Because you have nothing to offer them. That's the reality. That's true. Yeah. That's life. That is the reality of life. Nobody wants to know you. Irse kila ikuna no museva kaka chico. Wewe ile unatama TV kila. Oh, you happy? O kwenda uchiko na trade or happy ndo na scholarship go or happy vile uchiko na grant ya. Me giri na what? So a lot of people want to know me because of that. Yeni sanga imengo happy me chiko ba tirda tama TV kila yao. So this was the reason why I started my business 14 years ago. Amen. Totoka sarang isa. Okay, ni nalak wat sarcungan na nung pamadalamiri. Sige betaronga tubi ko nandrendre ya bondo sotap. Oi, nandrendre. Ang dana kau reza. Nanonda vewa sei tuku kenta na marama na business yang daw ndrendre to ka sonong. Kenta bakanda daw bunita ka sonaka. Yes. New coach te kirna tanga ne baka rawa meron daw tuku na mai na rawa na lenga na rawa ya batiko na maramba kamera bunte kirto baka usa reza to ka iyo menda sana buli dikenda chunga menda na vela betiko menda na chugo bekenda na yalo ni daw bevuke nangai roki ni tubu menda gai roni batini daw buli chika na vengo ni ke karutel ni kau reza unuai sharing information amongst it okay. Right. Daw baka ndrendre. Bleto kenda daw levo na ngauna daw dota ni sartunga na planet and bulo tu mekino. Dote na buno ko chigini kino ko dote na planet ngai mekino ko ngai chumekina. So nangauna daw very negative levo na kenda. Right. Au sa levo na network so la kukina, levo na era sengni okay. Au daw reda ni dona network in the chicken baka levo ni toke daw levo na negativity chiko kina. I see. Roka ni bulong me bisaw. Menta vela beti daki. Esa ni talin dana gala beti kenda. Sini do berto na bulang na may labeti kenda. Din kenda saranga. Iyo. Katulu ni kau reda na rendre
already ni lebu na lawa e vau vira na company lebu. Yeah. E vau da tali chunga na company lalai, vira na MSME, ira na micro businesses, small businesses, medium businesses. Ya indo na ka indo lobby taki vaka lebu na ngone ni budget, indo buke o ira na SMEs na non rabag tubu business. Dua talanga na kau nanumati ko na bimbi ni non rabag bulivi o ira sa takabati ko na club veya uma da ver na no supplies o ira na chiko ira na daw tetei ira na daw susuoni o ira na daw takaniu o ira na daw te jinja mera baga bulivi saranga ira ko ng business to ko chiko na kasa chiko but what do they do from here to the next level sa tuku ni chiko mai o nei so ni jinja mai Australia e bango yo kento to iso mi chiko ngai ke bango so na dava entaro ni un getira kina merarau ni tau rendo na sien dia bakar le storage ko Australia. Maybe we should process our own ginger here. Maybe we should process our own turmeric here instead of sending fresh. Ya endo na kame na rai chikina ko ngano tuko when you do clustering na raw weekend na dakalo. Na lebu na vital no lebu na suli bakasama. Gori saranga tandola. And there's power in clustering. There's power in clustering. Dua tala na rendre uzuru maklana nraki na bisa nraki na rangi lamba na wolubu guerra ni do bakabu na balatini ya uirra no supply uirra chiko me bana be korkoro iya so na ngau ne se berba kani do me harvest kina hani sa harvest mai batin sa ko na rangi lamba di bana matagil ka ba sa mekina so sambimbi kina metaka na vuli veira na veia umanda eu me vida chiko nungu supply vida nungu supply sanango vida main benga balete meroni raw chiko na nungu vetartara meroni kunilenga na nungu business na ngono supply kina na ngono via supply kina ina sar yana na kau nanu maurani tukuna veke muna ka vinjabu balete na rendre iyo Jena saranga. Iso waka samte kina lista na clustering undana na Tapioca Growers Association can be a good example of that na nono sa metakabata laku mayo John Sandy laku mo Teto Tambaleka or Ratu Joraya with all these Fani Rarabuli, all these individuals with all the track record but saramiso saranga na bakasama min dua na tos so the more that come in and give ideas the better it will be. Totoo vio non rotto so it's a powerhouse sa mata che vera chico it's a powerhouse of mona kila sa vivi bagin bisinisi sa tandola na baka sama karuo telengani ka o maleka vio non rotto vivi rotto sini vivi baka totolo rotto baka tara baka malu anaka rotto baka beleta ni sa au sa ala ko na vivi non rotto symposium ko kaya ele bonita sala ko mai Agay daw ko na to mo ito kaya no da huli kaya ti ko ndo sige gewat singa ningo ito sa sin chungo ilo ndo to bitarulingan chiko kaya to nango Toto ka veo na non rto model in business ya toto ka veo balete ni they don't want to commit into anything, we're all learning as we go. Toto ka saranga undana saranga, thank you for your vote of confidence balete ni kitubitar no talanga ke mesta kenawari Olabo ngeterungi tau mesta kenaya pano mulilo. It's one of the best models that we have so far, so we have to support it. Katosan gay to boleh katosan na surich ken retu chik na bimada menurut do may voice ni ay sa may voice so neta John Sandy relakmen rami toto kan sini lebo ner da bulida. Iya, hindi na sarang may lakabe non retu vivi. But non retu model meron dala ko pa malu dala ko pa malu. Belete lebo na taro but sometimes they are being put off in the synchronism na non retaro. Sanda tu nga mo ito na ilakalak mo ndo tulak ko batachik. Sini kita ulit chiko kam doga kuren kento to vitorling batachik mo. Do to na ulit chiko as we go. And I think that's very fair. That is very very fair. Yeah. Wow. And it's very empowering too. Nobody's left behind. Everybody's going together. I love their model. Wow, sa toto kan jin gela ko bata nan rubuke na token ingele la ko bata ken na supply, so it's a win-win on so many levels.
totoka na tu mo ling business. Isa. Au sangge baka samteki wati kamu barong tal cunga kambulan ita. Oh, kaya karon daw te mushroom. Sangge baka samteki sarchaka na mushroom ni tukun cunga mutuk cunga mai nang gue kai ni na ke baka sa ciru cunga na hero sa be oda sa toto mutaku toto nung gabota cil tal mendo tal na sale bu tal ner mutila au sangge tal teki na ner tukun ke sa ke to na numa me ke tu cili masuk te na mushroom tatam na kena tuku le mane labo nrutu le buli sarai na ya na nrutu panini buli mushroom mai nanji nrutu na weka me China na numo kia me nrutu bibu kena cili cheese na sudu na ya tale sa diversify na nrutu tu toto ka saranga ini dandana iya ovyo tu kuna talanga ni sa chiko mai nandi endo na marama ni kandabu susu mexico sa chili chuki na cheese dona marama ni Europe sa ta kaba chuki na cheese China. I mean, this is innovation. Yeah? That's right. Innovation. That's innovation. Isa. Sandin, bucu tali so tali na ibarita kiri ni total mando no mu barita ki bekenda na muta kata kapato ndane ni barita ki binaka. Ono bia wasea, dormir nele ni kandabu na bulte ki cheese. Emma, eu malai vivo bulivike. Malai vivo bulivike na bula rua sakor. Gai tu kuno ngono ko ni eu do tete. Duanga na aire lebu tu kabiu na me. Gai don sing gai lako mai na leoni Europe mo. Gai lako ese ni nongo fam gai reda na me ni ratu tu no ko. Kemudian tong ngono na souvenir me. Kusar ko iyo kita do ngono na souvenir tu no ko. Iko ni bulta kabiu mo da cheese kina. So sa kila reda na that's a new thing altogether. Kenda do reda chunga na bul Macau. Dari itu kan bul Macau. Iya, iya na me, do na manu raw na kena susumi. Toto. Kau raw kena susumi. Sarega. Sebikim ni na barong cukumai. Kau ni ngan reba me moni ti susu ngan na manu turang ngo. Lebu na ibu kamazalan innovation itu. Toto kasaranga. Sa wana nabu. Bitar taruh cukumai kan rebe bitar tu bikemu. Men bitar taranga tu na mo messenger tena mona liba. Iya, irri bitar tarame betikiau. Okay. Lebu na business au setaben awalai was university na madar rosawiti na entrepreneurs fair. Zurmai tu lebu ramai terengeu na karera kabutiko na kaya baka ngo men dona tamata me ros ngobul na yaka ko ke kinandalo. Nangau nga sa sabukin nandalo to kaya. Asenga lindo na kai tu, menta sanga ite kebutal menta tendal. Dona kla menta na katikian na business me rol chico. Ai kena ke munroni kau, tei ke balele na ginger na fast crop batana mata itelengani kana na nomu sa sangati ko me balele ta kina nomu expenses. Chico na kem. Chico balele na kem. Berarti kaya baka ando na ponu elok kino boleh guna nandai labo. Oke teman teman itu oke ya nakana. Dua talangana kau already tiko ni lebu na ni sa na buat ketea ni sa tau mai kina na labo ni boli na dua na bula na buat ketea itu tolo sara na kena mini le tu sare rango. So na iko sini roni obalele ta kana mimingo baleta nyo sengini kila nasaba mo raw nyo takaba mo bagalele tak na num expenses merani toso toka idaki na nomu bokete labong go me toka ngai idako patango kila ke baka ndo bilini no mundo liba na Dios nga bulan dol ono tunog okay na bulan mengo na bagalutu ka kina bitsa nga bulu kendo bilini no buli na bucha na don raw dol na bagalutu ka kina lima sa nga bulu kendo boleh juga recharge ni telefon yang nonton dolar nonton nama veke tu ke isaro tamada kendo tu ya tol subul mandangan nondol kala nonton buli dan nonton bakal tak main nakaya nonton expenses na saranga don tamani buli lewe na cukup na income sana cukup na expenses in profit kembal me lutu so mo expenses meron di tocuk na no mo boket sen mo sana sangat right. Kini balang-bala, iko na record taga chiko na no information na basic na business. Business record taga na kaya information na basic na. Bala tini may woti na marongo mo na reda. Ibida na ilabo rawata, ibida na ilabo bangataka.
Oke, ni sauti na vida na bulan na baksa na bulan sauti na Disebo na tarong. Na dava leleki na nungu sales na bulan go. Ito na kauroni da kawan minduindui meroni visual tak. Kaya ako yung bibi kina menda record tak na non the information. Menda roni balato ko wala chiko kwento na the history of your journey. Right. Iko nandau reilesu mo reida mo nandau tuku na okay na. Ruano ndo lutin kadiwa evango na kinguitala no yao. Na ruano ndo rusanga bulu evango. Balate ni maroro ina kina itukutuku. Na ruano ndo rusanga bulu kandua au bina kata me vango. So ni bina kata me vango na kango amenava ka men support ta kana no dream. Sa toto ka saranga. O baka samte kini chiku na ni rubitan lo ke semi tukana na madha rosa kor tukuno semi. Toto bata na kana rawachi manila tu sulen dona barita ko kia. Ke chiku bi ko rosa bulan dola se ronan dola se ronon dolu se rosa bulan dolu. Ke baka mini bisa na nonda lilo na ilabo mere minonga. Minonga. Tama kana mino. Ke baka mino na kana sikataki. Right, Dina. Kenda sa sonong sa sendar mandangan itaw mo ko ilingam. Iya. Na kena fika sa witcher nga. 910 sa komite kitu wanga 110. Sandina saranga. Kaya sa ruindong bimbi kina menda volana nondan billion na veivula menda reida. Na zabo roni da kambatong ko indona kai chuta ka chuko bagale na nong winkam. Verna zakazaka. Kaya baka ang doli buli baka singilib chiko na tinkaruan ng dolan na serve. Babi na takalama ni baka singilib mo ibali. Dina saranga. Kaya sana bukian na nung save. Ang bisini siya yung nyula ko nyula buli taki. Au kauta nung famous. Au kauta na kiyong baka singilib. But ni ukila na bisini siya sali buli taki. Oh nang dami chiko bando. Sino nang bitu nung biya buli may sana go. So at the same time, au sa reduce ta chiko nung expenses ni business. Nakalalay. Dabuli saranga may benra na hindi na business kaya kaya sa buli to ko na roach may bal. Iyo. Buli to ko na vegetable Dina. Totok. Okay na to ruwa man daw daga bate kiraw Iyo ruwa daga bate kiraw. Ni keto sabi so mi ko ba nang dolu na maraw ruwa. Iyo na say ni ready ko me buli take out. O ko na wolotok nga may na routine be matak. Dina sa. Buli ndo na vale, so mi oti buli talendo na vale, so mi oti ra buli na Lubiana, lei buli na vale na Lubiana. Yo kenda da sa kilachi chugo no irabaya, yana sa banda sinira ni do na kabakina. Ya baka nda ngoro chugo nga, and we are not doing anything. Right. So action is important, Doner Errao ni da tumbo. Iyo, errao ni da tumbo. Errao ni da toso, ina tubu lelevo. Errao ni isa rao chugo na kaya. Errao ni ndanga isotabo na do ni lotu. Naonga ni banua, naonga ni matanitu, ya na kandimbi naonga ni nombu vale. Naonga ni nombu vale. Bate kio senga ni vulida, mona vale taka, ya na dona kaya na yavo. Ke senga nga ni sahabat tinrita ka na bisnisi, sa sina italanga na damona, sana tobi kaya na tubunin ra, sana tega buna zumbri vale. Bale ka na bisnisi, ke baka sa senga ni rao tumbu, ke sabi na ka nga me sa songo. Baleta ikaw tamay na lamododa. Na tauro chico endo na tamata ko chico buay so na ilabo me toso chico. Yo na no na basikete ilabe asa na tingu me mimi chico. Ka tingu me lutumay. Sa salele chico na kay durmay. Sa lebu na kay bangatay. Sa sinda na kay marro raw ko. Inda sa kilala na waswasi ni labo. Iyo. Na wasea na maroroya na fika taka na isaw ni aya mo somi iko sana gay marabu na soko Totok kasaranga yung daw tuko na vera na yung daw lay coach takir na marama nadava o iko lang may baka na figure go. How did you come to this figure mo bulta ka kina na kango na kekengo how did you come to this figure siya nga balata Kiorida na kikita nga bulti ito bang wasenga mo resini so ni nong gutaro. Na so ni nong gutaro, uy ko sa somiko. Iko sa marrera o indo na labo. Tinasa. Ang gaido to kuna vera ngo na nunggu ngo ni bulita ka indo na tabayhani. Meruas nga bulan dola. Ang dombi te tin kan do ng dola meraw tali kin indo na tabayhani. Boli kin na tabaya, boli kin na cat, boli kin na hani ko imbiloma, wata kin na label. Tin kan do ng dola. $5 na nugutum.
$2 na iso kiari sa ke meron nila ka manatakadak. The business cannot go without me, so I have to be paid. Tena saranga. Na the remaining $2 is so man business ni rent ko may nung kubali. Wow, totoo. At kung lay rent itaw ni, na so man na rent. Tena So saranga. na yaya ke di ubulitaka, wase ko mataylay. Ni usanda ulis mo na bulbultaki, kung go ala ko na operations, go ala ko na savings, go na nung goyaw, go na iso ni rent ibali. Sa totoo ka bawat binaka sar kay na bitala iya ni may chini chuka na doro bitala sa mi binaka to chini doro bitala sa ro binak Saka. ile iya o mani baka sabta kina nungwe ka na ulutanga nga ni baseball baka itoke au kila ni o may bay type chuka balilay na buku ni baseball baka itoke kila ni na barong chuka mai o aquila toro o kla aquila do tali tekina na no do bingarabi na mada na no lilo kena no pakasal bi kenra na duru chuka to na baseball baka itoke o kla ni sa lebu chuka mai na no viwo se chuka mai na buku ni ermitili ya kasa bata begitu saranga na baseball baka itoke na no no Dona platform yanga balete ni laurai kina na bisini si kede ko ituivit. O kenta na kaivit ya singa tuni dona na register ni business. Ya marro chunga na matani tu yo kenda singa ni chiko be kenda. O irna Gujaratis, o irre chiko dona na register. O irna Muslim endo chiko na register. Kenda to wesenga. Na kena mai zaka na platform go o boka binibina ka kina be na wakangwa kwila. Au reve kina ni go enda ga reve kina na lebu ni matagali business ya zaka TV. So sara zaka bochunga na kanga roronga vera. Bulbul mai tek. Santa ga reve lebu tale kwera era lako bumingo. And he said, "Wow, that's a brand new business." Kala ndo matalaw biyaw ni ndo reve ndo baya. Ondo matalaw saranga mo reve ndo na tamata me vaka sama takatele ndo tintelang business ndo indi me na kena reve ko bisinga. Yo ndo na kai me matalaw kinabiyaw na platform go. Balete ni elebu sara rawata kinabi buli. Yo kila niya tegebu tekinga na platform go me rawa kina no da bagare tekin tamai me rawa telenga kina no da be politiko. No da be politiko. So sarao chko na ilabo sarau chiko nanda sutabu chiko nanda onga panilabo yo dodon me daka kina na buli dodon me daka kina buli kera vina kata na buli bakanga na kau tuku na liu wuniwai na buli menda vina kata you have to want it you have to want it but te keba kao bele buli nga mulai bakalelewa iya sindo na puno chinkina mo buli balete nyo vina kata nyo kila nyo na mai tubukina zaka lebu toka sa lebu na tamata sa tukina so era lak nga mai mera mai baka ya bala tatungay so naka so era singini buli boli iyo na tawru chuko ndo na ngauna menta nga zaka tikyan ta mega mangko sa mai but in the meantime sa zaka chuko manta nga na be boli iyo lebu na buli ndo ndo me zaka lebu na raibi na kara do posta ka mai so beya we lebu sarana ka buli dekina lebu na kaubulida balete ni ngono zaka kini in Australian Trade Commission itu na database ni all the Australian exporters in Australia o kwena tamata o nirala ko may nakamba nirala ko may biyaw nirasabo lamay ni mermay rediaw kilasar nga okay o kwa sales may ni Zealandia bulbultik ni Zealandia kwa sa bulbultik may UK kwa sa bulbultik ko be Congo na pag madala kede ay bolay tu bana dona database ni doang nga na company dona company o sa hope ta chiko ni dona ngauna na platform boy na baya balete me daran ngauna ula ko ni kina mo red wala ndo naka plan ni bale au sanalak nakin sanalak ko may biyaw menaroni matata na search satu nangongo ya kila me zaka baka vinaka me tu na kena bola baka matata mo na kila ya business staff ibeno buno chicken na office ibeno buno sa bulbul tekino koya o koya SME mai o koya trial tek mai viti bleto viti for Australia is a nursery market for Australia. It's a nursery market for Australia. So everyone who's a new exporter, we're an export my viti, mer may trial taka kin na bulbul taki to export. Kitong tornelinganda kitong go
Sangai New Zealand ndo ready Congo, kem do binakati Congo. Okay? Indonesia kem do binakati Congo. Na trial market ni Australia o bit. Iya. Kesa boli rawi bit na roni gai boli bana bian. Pato kenta to chko na habe, como bi kenta to na wanga. Arangai tuike o irna importers li levu. Irna distributors li levu. Rangai mai tour sarangai distributi Tonga, Samoa, Vanuatu, Tuvalu, Kiribati. Sandone tuku matinin da bui. Au sando rong binakatina. Donere gani dor tuku binaka bibici. Satu toka. Iya ena lako ena dua kila ni au mentanga nunggu vision au reda chico. Na bono enda na yata kila. Mendona non da register o kenda. Iko na do reviro irna muslim o irna Gujarati. O irna do sota bata bagaliu. Itu na non ra database. O dia na kabu itu mentanga pa non ra database ya. Non na vision en dua beira in the 5 years. Kini mbali ke bakao en dua mai loto ke reda chico mai. Ni o Congo non a vision for 5 years to do that. O kaya na match take ko ba take ndongo ela ksar mai Singapore. Deva ka take ko. Ila? O kenda sember chikini adoba ya. Sember sara, sember ni adoba. Ya endran ga adoba na dona ngau. Ya kena to tolonga na kena binaka. Kena to tolonga na kena binaka. Bale ta ko tukuna chingone no kenta to no to network sir tume bana da korkoro. De nasara. So that's our strength. Dona ganga mir. That's our strength. Iya. On the strength of it. Baleta na el do tukuna na entrepreneurs na nogu principal ni entrepreneurs na mask. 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 Matay ni ka no mu shift ni mind shift. Mind shift. Me vuki saranga totally shift na dabakasam. Yeah. Mind shift M. Na A na attitude change. Na S na skill. Muliva ti ko indua na ka. Wow. Kaya bakao sa service ko may banawang kabuka for 20 years. Muliva tali ko indua na ka. Right. Baleta nang mauna na songa kina indua na matini katumba beki andaru. We can comfortably go into something that you've worked on for the last 10 years. Comfortably. Wow. But kina K na knowledge, to be informed. So mask mind, change of the mind, attitude, skill, change. And knowledge. Yeah. Now, beto ko ni chiko be irnangon yan nang ko. Yeah. Sabi na kanir sa politiko. Yeah. The hotel na skills life that doesn't require money. Merasa na tiga bubuli the chip. Na tay na susumano-mano. Absolutely. Because at the end of the day, kenda dabi na kata na ilabo. Siyo lay buli, siyo teribuli. Everybody needs money. Needs money every day. Sir, daw ko na pangko na lotu. Iko sin running karaba na lotu na ilabo batake na kalo. Na kalo sinibit kini kenda may buru-buru menda may rabon-rabo tu menda may bakalo menda kunimita menda sinimita karon menda commitment. Na kalo ibina kata menda tumbu-tumbu binaka menda mita ka na kadi may banua, da mita ka na kadi ba may lotu. Kasi may naman ito. So, nabuli may nakachiko. Na cluster is very important. Clustering is very important for Fiji. Bila tinokyan, tapos wala lay. Wow. Datala ka una numo chiko na nonda nisar wakana katu kuna chiko no doruya kana madaw sakor. Nyolay ray na chiko na investment. Tiko mo tiku woman na savings. Ni sa raw niyo marre nelabo, raw niyo gairika pa na investment. Absolutely. Bata keba kaula imbite kya, sindana kai chiguike, o kaya sini kata-kata kya o salin rete ko etelmay. Then, tarana. Iko semberi baka bulidi ko chiko na the principle of saving. Save lalay. Save marroy. Kaya tanda uliw na ngone sini kata-kata ko na punay marroy chiki na daw tatama na narikatalmay tumay. Tama na narikmay tuma. Kando tal na kauwe tu kunay terisina na bimbi ni nonda mendambula binaka. Yes. Health. Iyo, non bimbi ni nondambula binaka. Nandrendre da duruma chika nangonong ko kaya bakay dagay kana tu baka lia-lia da sengan indo exercise.
Da sini dong karau na nonta mode, da Yeah. sini karau na nonta kana, nonta poka vengu, me poka vengu na mona. Na kau tamay na lenga weekend, na kau tamay na timbunin ra, na kau tamay na matini suka, na ngau na nga sa musuki na dono mulim, oi ko sa senga tali raw nyo ka vendona ka, asa andre sara. Ya ke baka santa senga ni kana poka vina ka pati kene bilim kai viti sa mustu gona ba na weekend na ito ke. Manililiw. Yanda na workforce live sa senga goni ka. And not only that, orto sinron garaburto batikirto, they need somebody to look after them. So they are not going alone. They need somebody else to. Kongo na sinron na kamendo na ka. Kongo needs to look after kaya sa muso na live. Saranga. Time. Saranga. So baka samte kin sar me na urtang ko tukun manda na retirement pag delak ba siya mapatamay kana ere tukun ni to those who are still in the workforce to start doing entrepreneurship. Start doing something now. Still working. Yes. They have to do it now. Di nasaranga. Awa may taka kapati kay ruana kay turangan ni Silandi. Rondo vivo wuli di na planning on your retirement. Kita may taka wuli matay ning na keto taka wuli kina bebe basang wulum ba karamay taka maramay dambe. Gara torongi, what are you going to do when you retire? Yeah. Ayan na baka samsara chuk nga banila bu chuk may FNPF. Right. Nangaw na sa na siyang sarangan nintindi sa mata may natumbuya. Tumbu ko sa leko to may ako Balatin yo ko singa tala madini se wuli vetti ko indona skill. Bele yung bulat chikin ako. Ko sangay bagalim sa bukalima nga. Sember rin kasi. Still young. Sabi na kaching ko very young. Mandar manalay ka bu chiko ko ibali nangaw na sala ko kinibali. Patakin na nung dapat ka raw takikin din nangaw na ya. When you plan to retire as soon as you work. If you start work at 30, you have to start savings for your retirement. Yeah. Build your networks. Nyo sa ka chiko. Wow. Build your networks. Pagka raw tekiko chiko. Huli the chiko live na ka. Da talaga nakaureda, na keep a number of good friends. Sala ko may bali. You need some very good friends to be with you. Someone you can go and share what you have, what you don't have. So it's like a sounding board, The wala ko ba remember na retirement, Na retirement, already sa alip mo nang ko sa retire to sa ando tanito na ken re sa tanin ken sindo plan ta kanang retirement. Di nasaranga. Do na bululi. Tandaw na no mga may sige pay off nga nung ko bali. Natamong gamay yung bulo chikin. Gamay yung bulo na dab. No kana, no tobi mate, no sonin bili, no transport ike. Kaya kasason mi na bali. Kaya ando na katalinga ubaka sa mata ka weekend na bibukang business na so nangaw na kaya toron do na labo dangay William may do na kaliv vida pa tanaka bango William na may maybe $100,000 worth of this dali William may sa kumaya sangay may tambe tu sangay may wili tu buka stock iko sa somo no mula pa tambe o sangay wara ka tu me woli in the business lamay kaya we just take small baby steps. Right. Ano na santa koko kinan da sa ko santa bakang batin da santa roni kania na kaka na koko santa roni kalawa kina matagalim bulaya so nangaw na santa leko to mena kaya sa may dambe tuin non to panu sanga sinro chini bultaki sa tombo ko to no milam natubutuba ka ba ya so baby steps ba malu ala ko small baby steps iyo wuli chiko mo kilay lew na ka sa momona rong binaksar na nandorobital no sa tosar chiko na ngaw na uklan ni doon ko ba tutu kaya mini check ni matay nga ken cincin na mo na ngolemay ka ni nan total na ngo na may bera mo ngol tal may mindor may bital no tal don meri waray na lenga sa babi di binakching naleni corner sa barong tupika na babi di binakching bali wike mu api na rong binaka ni no mu say wasar nga banton don wasar nga ni loloma wasar nga ni bebakan ini may chinenga na nandaro betal mo binaka na singlebu o babi di binaktakinan na nabisusu may balo no munaw bat kenum tata no mutalan no alistale bali rewa na eronda na membaleto no mutumbu take mai benreto na no vitamani to kuna no mutose babi di binaksar benreto no vitamani bali ya
sa memang cinengan nandar bital no cuktal sonero bia wase cukup sombe ko bia babi ni binak weekendra non rabito kun cukup weekend mu nanu mitos tos ni cilim bisnis kena buli. Kaya nunggu buli o nangaw na mandangaw baka samtak na nunggu may zuru na Women Entrepreneurs Business Council. Goe au binakati kemuni na marama ko ni daga business tiko. Au kiri kemuni muni may zuru na songo go. Goe ndona songo baka rama taka na nonda baka sama na marama. Dona kana levo ni members sara durumai e soli wuli ngonong ko sabang atak kito chuko na US Embassy me kito recruit kir na marama. Kito recruit kir na marama ko na wuli na cohort ko na tikubungo ko me baka raw tikubungo. Weir na marama daga business tiko ke baka rabi na kata ni durumai. Ni kerkere na funding ya usa revi chuko na page ni bibuli baka itu ke sa bujukin. Na wuli ya to revi tu na bula au na coach talanga kino yao. Yo wuli yanga. Na karuani kauve tu kuna dona isongo na Women Entrepreneurs Business Council go in dona isongo sa ambo wararasa na kena tosu chiko dona ngone leka ngo au via sei takachunga na kena binaka baletongo bagarara mata kanonda rai ni dalai sota bata ke irtal ngana mara business chiko bata ke kianda iko sini chiko tondua indala ko na baya chiko esona bono indala ibango kasaranga go via tormo chiko bekango rdo mai vosa be kianda orto mai na health oir na biosecurity, orto may FERCA, oir na Ministry of Trade, the municipal councils, irkesang ko ramay vosa vikenta, the banks, the donors, Ode kauti kenda tu ode kauta may natamata vikenta. The vurbo na soni songo me baka raramata kana non darai. O baka binibina katagiraw tu na nung gasta raw sa el ruwa. O baka binibina kataka na nung buli. O baka binibina kataka nung kaka libo na kawuli lekina. Wir na nung irna kaka patikiyaw. O sando nung edang tunga may nung buli kaka ko gay. Bala tinindu pangkarame ngunu chise makane nang ngame banung kon ni chiko kinong gay chikina na kakeve. O baka binibina katakir na lubengu. Nang daw bukiyaw. Klano nung chiko nung sa chungo bala tini do sila talaga bir na kamera da kava na nung business. So o baka binibina katakira. O baka binibina katakira na nung supplies keve. Irna nung supplies keve o baka binibina ka be kemni. Baleta ke sengo kemni. E waray o kobo sa chungo. Kemuni ni baka muna na nung business. So o baka binibina katak kemni keve na nung supplies. O baka binibina katakira talaga na o kila ni na Women Entrepreneurs Business Council. Kau tiaw inalibo na banua. Kau tiaw i New Zealand, kau tiaw i Indonesia, kau tiaw i Colombo, kau tiaw i Vietnam, kau tiaw i Korea. Tabanola ko kina. Endolaba na baka sama. Ako tukuna chikina ninta sa na kan business kenta sinroni zuba chikuna. Mendala ko ni menda huli. Dapat lala bata keso. Tapi na dona kau via wasea. Ni chukai kia nandan business ni chukai rango. Ni ovia toso izakengo. Mo bagai lala bata keir na sa chukai izakengo. Baleta na nandro conversation ni sinto to bata kina conversation ni rango. Tiena. Kaya ko tukuna the mind has to shift. Ni sa chukai ke bagai lala teki ko bata keir na chukai izakengo. Baleta irango ora ngai buke chukona no muto sa zake mongai ke. E bakal sa chukai ke ongai bagai lala bata keir ke. Tena sinto na kabo ko na bulida. Tiena saranga. Kila bina kachungo rawati kambu-kambu. Sa warong sar chukam ka api nakabalebu api nakabalebu wati na nomnindo solian na ngauna na soli pakasam sato tokan jin amuna ngau sa na kau biawasia i doktetina na kapu ni do ka wazai kenda nda kunyo wazai na zakam business balete ndu ngau iko bekenda mantana marama do iko o iko maramatina o chukuna watimu chukuna mitabi kina nombuvale ke chukuna business so nangoni sa vivi chukuna business sa tikumu mesaya babala chukuna buvale balete ni iko sa lebu ngona sa simsuli chukuna munga unaike dan me kla me fe chukuna kato doko me fe kena imbala-mbala ako vinaka kina menda ndambe menda tukuna beir na nonda leoni vale na business ngo vivi chuko bango o eu sinroni vivi ndondua
o que mundo mundo suporte que uma é na no governo que nem bale oi ko sana lei mai no moda bale ta na zaka tanto no moda ka sa tingo mo merda ka na lubemo no mulio ni vale un rato na ngone toka i vale ne sa ka buci kondo naka batata sana ka na homework bumbu sana pa kanir na ngone batini rasa kila tingo na no muito bele ni bisnis yang dokter ti Totoka binaka pakaliw na nomu soli makasaba mai makatalaki nomu seme na Women's Entrepreneurs Business Council sa totokan din bikim ni na bitar cukup bingay ningay ngolang nga na ibola mata ningay tariko nga na Facebook page na Api Kursina lele besar binakata mera sema ya tubikemu Api Wabi na katalangan na numuwase cukup na maske, the mind, attitude, na skill, watake na knowledge, totok, sarong binak. Sebenarnya balik besar no kumaraman na beba kasal lebu o may wasebi kimi matalau buang balital na nimi noke na babi ni binaka na nomu sule na nomu pakasala may na nomu yalo saranga. Kami bakila na bibu kililebu o sulebi kemi lebu ya me bakau satu kuna kana minche matai che keni korkor na ngol tel cukatu na bisure che keba donu wikemu ngol tel me kafe ko donu wikemu na maramniawe naite kare babi di binaksar lebu sa kami kila cukana isia mai wai lebu nunggu bumbu matuani wai lebu teris gore right binaka babi di binaksar lebu na isia mani bewakani mai soli tunda na bata kami da vital no saranga vital no ni bewasei vital no ni bibalong kang kataki na buku ke mito do ko lewi bici lebu talangan rasa macuk mena bese buru-bura to babi ni binaksar lebu kemu na no mai non to bulang na signi lebu binaka bali besar binaka lebu naka sebenarnya bali besar bikim ni na parang cukumai da babi ni binaka lebu yapi na non sulit me na non ngona na signi lebu ni kuwa me mai wasebi ke na sone tuku na buku ni bi kan bisnisi lebu besar na kanta bulida nangay tobole me nangay suret talmay ng total nangona me nangay me non to bulang itale binaka lebu besar bikim ni todo kana sema cukumai ni mode manda binaka bali besar naka lebu naka mode sa